Von meinen Eltern, Anstand, so die Regeln des Lebens. Schuhe binden, jo, hab ech gelernt vun mengen Großeltern. Ech menge vill Dommheeten awer zemools, mee awer d'Sozialliewen, d'Clubliewen, alles dat. Man hat auch viel gelernt über die Natur, iwwer iwwer Pilze sammeln und so weiter, man war halt auch viel draußen. Oh ech mengen ganz ganz vill Wäerter mat op de Wee kritt. Mäi Bopa zum Beispill, dee war Proff. Deen huet mech un d'Bicher erubruecht. D'Boma huet mech geléiert, Gedold ze hunn am Liewen. On a travaillé dans son atelier, j'ai toujours regardé comment il travaille le bois et ça c'était beau. Jo, geléiert hues du d'Sprooch, well si war Italiener an du hunn ech och Italienesch geschwat ëmmer ne mat hir. Wat ee probéiere soll, deenen aneren eng Chance ze ginn, dat hunn ech alles vu menge Bom geléiert. A wéi een ee gären huet, hunn ech och oft geléiert.